Nii, näitame ära siis nii-öelda tegija landi. Täna saab nii-öelda, et mitte tegijad landid, aga tegija land. Ja võta või jätad siis selline Rapala Tile Dancer. Ja siin saab öelda, et see siis ei saanud olla nii-öelda juhus, et lantis igasuguseid proovitud ja oligi see asi nii-öelda siis värvis kinni. Ja minu ainukene võte siis, mis täna oli, ega siis esimest korda proovisin siis sellise peale. Nii, mind püüab hästi kala, ei taha nii hästi püüda. Et põhimõtteliselt siis niimoodi, et üks siis on meil siin 8 kilo, 3 kilo kalapoeg. Ja see siis on, nagu Matti ütles, et see väikene on siis elus sööt, millega me siis need kalad püüdis. Et siis niimoodi seekord vagula pealt. Välja tahavad minna. Nii et siis ikkagi peab ära mainima, et lant on siis minu karvis. Ja lant on tegija. Lant on tegija, nii et see... Ees on vilet, aga lant on päeval. Rendi tasu tuleb mul täna kõvana. Võt nii. Et seekord siis selliselt. Mina kalamees ei olnud. Olin ainult nii-öelda kaasosaline, ehk siis kiid. Tegelikki selle kalastus, selle turismiga, ja. Et vead vendasid kalale. Nii ongi. Ja kuidas see kõik oli, et siis seda te saate kohe näha. Nii, nii kuramus, Matil kala otas. Arvada, ole ta midagi väike. Kohe kerin välja. Uskleb. Kohe me räägime temaga. Jubeli haug. Jah, jubeli haug. Kilo. 18 kilo. No püüame kinni selle 18 kilo. Oi. Võtad rahulikult. Paati ka peab muidugi edasi. Vaata, pumpa välja, Matti, ära keri. Pumpa niimoodi üles rahult. Maru, kõrdalt on kinni. Oi, rohkem seda ülevalt kinni. Mine, no! Kõik. Oi, enam ei midagi. Kõik. No nüüd mässi. Tegu nüüd su kah sassi või? Mida iganes. Korras, võta see kast välja, Matti. Ma võin sul selle kahva uue koostada. Vaata nüüd, mõtlen, et kuradi ei saa midagi jõhvis kahva, võib ka ära osta. Proovi siit vaatama seal selles. Ma võtan siit äkki saanud lahkida. Kurat, päris huvitav, et üksteise jutti tulid kohe vaata nagu võtud. Kurat, ei saa. Võta see näpitsad on mul seal. Ma hoian kinni, võta sa ise. Sa tead oma kasti paremini. Ei, ma tean ka midagi. Kurat, see on kolmekas kolme. Kaalume ära. Ma arvan, et siin on nelja ligine. Kes ütles, et ma pean selle spinningu minema viskama, see ei kõlba mitte kuhugi. Loomulikult, sellepärast ta kala võttiski, nii oligi mõeldud. Spinning ei kõlba mitte kuhugi. See saab ära panna. Mis ta on? Ilus on. Ilus on, jah. See. Jumala. Sunniku päeva. 385. Selline. Vagula haug. See on sul paha spinning. See on vaja minema visata. See püüab suuri kaluna. Paneme siis edasi. No nii. Kuule, see on jälle mingi koll sul. Juhu siis ikka teda erksat värvi tahab.
vahetan ka ära. Kes andsid mulle selle? Ma otsa vahid. Mina ei tea midagi. Mina andsin sulle landi, mis töötab täna. Ma olen mul see suur juht ja õpetaja. Ja võtab suuri kalu välja. No nii, mis seal ikka? Oi. Ma ju ütlesin, et see spinning on vaja minema visata. Vaata, mis asja see teeb. Et juhkõdi venib. Oi. Mis meil siin on? Rahu. See on mingi... Sidur on sul niimoodi kõradi... See mul enne juba tõmbas tõmbas siduri mul jooks. Oi, plea. Jop. No, ära näeme kala või. Ei, siin läheb. Siin vist läheb meil nüüd natuke aega või. Kõrred, seda paatiga tuulega viib. Vaata sellega rauk. See, ma arvan, see on nüüd mingi, jah, see on siin... Sidur, Mati, sidur keera, see, vast alla nüüd. Ei saa sellega nii lihtsalt. Ära oleks vaja näha see kalane. Kura mu see selle, hea paati ka, mida mootorit ka käima on. Ei, ära pane. No joh, ai siin. Sugugi tulla, kuppu peale. Asjana! Joo, ai teine! Vatti, see oli mingi kuredi kõmpsa! Ei, no mis seda sinna? Joo, ma ei oo! Tuot, see on selline! Mine ära! Vot see on selline! Kes seda söönud on? No ei tea, mis ta on võrkunud. Oot. Kus näpid seda? Oot sellised kalad elavad Vagula järve. Sa oled mul hää sõber. Näe, on tea. Nii. Oot Mattine. Ükskord ta tuleb. Tee siis ka. Mul on oma rekord on... 7,5 kunagi vene aegu, aga... Ei ole sinnani, ma arvan. Aga see on kohe, me vaatame. Maan on alt. Ma võtan tõmmasti. Kuule, see kala on nii suur, et kaal on ka lolliks läinud. Ei tea, 8 kilo näitsi nüüd. Okei, olgu siis 8. Tee pilt ka siis, kurrad. Kiukest asja, kas ma elus saan? Jaa, pildi teeme. Ma teeman ikka kutsiga puhtaks. Jaa, pildi teeme kindlasti.